Hello guys, aji Ahoje Baptist Church, Ahoje Gami Baptist Church te Father's Day manibole aise de, celebrate kuribole. Etu ase church, jai ase. Moi bi aji ekta part lobole ase. Hello guys, aise de niche apni khan sai thakibi, short short hoile bi sai thakibo. Look at this. Youth pastor para loi kena ama para, ama khan lead kuri ase. Eno azanoko nongu ghi lokimi nongu ala kuthono nongu lo awu kha ghi petsüpeni ye nongu tsüla kha. Apu noko ye aiza moi em nongu kula kha bai nongu ala kuthono. Eman mucha pra kuri ase de. Ninguno aküchekeu lono mocheshekeu atushikeu timi kümtsü küxü lo kumotsü, eno ningu like shop motsü keu ye akoro lo kuji kholani. Tsari, olono ayeghi no aktsala kilo akimlo, apunoqo eno kije no ambi chini kepüsü lo lakino, nongu kümtsü lo ani kepüsü tsani. Iti ningu shaghi ye, Apuleshe. Alhou nono atsala kivipe, ipuno tsala shitsüye, nilo kivi shi, leshono, nipunoqo shekha shikimtha ahina heo. Akhoshi luno timi pulo süye, timi pulo kutomo ishi, olupe luye, ayeghi lo timi jeli pulo, pututa mini lono, akete kivi shi, ipu, ipi kulupe ye, kiu toi ini kivi kele. Ani, ena kemghe chono no kumasani. Sena khe khe no wa ko ke solution la ba. Ikemu akhusha akhusha ma ko ye ha ko ni me ko ma ye. To ye. Ipi ye, akhno ko kümtsü ko shimene ni women department no. Awo pesi new pastor la, ani ono da ha da chi pesi pastor ni shi. Ike ishi ni women asüla ba, amlo ye kese shi ya namo nong thai. Ni ki khala ya. Ike kiu kese nong sula ba ya. Ike ningu department kümtsü pa new pastor. Ningu tsiküzüko malam thage, ipa khen kuma malam thage, ikemu kishi kümsa ko mo, ningu kümtsü pa keu, apno kümtsü tsümla namo, ningu na awo kiti la kese, patsü ye bi, new child department and new youth department na awo kiti la kese, to pa ni ono new pastor kala na shi ni ono, awo ko ni kese sa. Aki akele bile kwa ni mo tinda no bona ni pasa. Akütsüla tsa, Ampeu yeza kini ye, niye o yeza shishi kini cheni, atsala kukuchi lo niye kiba kumsü acheni, to kumsü cheni. Ama alana, ike sisile kulo amu ni kulo kuma tsene. Ite ya amu sa. No ye ba ke, ono amu sa ke sa ke kilo, ibe ju, ibe ju, shu ye ya amu na. Alhou zaktsü kime chekeu mapuye. Tiche kime khükhü cheni pire isi ningu atsa ye tipoe. Ena kümsü shi ningu deaconess na Alhou tsa küsüvai. Nongu kümtsü chuva kemi aküpülü shane. Hilihi ne atsa Bible verse pana küsü hilihi lono pivekeve atsa hipau atsa toi hipau ye. Akha kumoke. Akha ke, akthe kumoke, imu, ita ighono akhoto ke huna, ita isina no huna, aki kiche tipau, kiche kike khükhüla yu, akulaki tipau khüla yu lo, isina atsa toi hipau kisa chekeu ye ita nimo, khütili ishi ita nimo, tipau nimo, khüyu shileli atsa hipau kisa chekeu ye, ashi khüla nimo ithulu chene. Yu akulaki shilo, ishi, Alhou tsa pesü no polo, sajemi ishi nani, hile hile, anipu, ena apya ni chilo ha kini. Nongu la la kishi, ile shane. Oku kha, ye oku no nongu ri alo kulushi, ni ngu ri alo kulushi khane. Toka jeli jeli jeli, kümtsü lo, ina alo kusha, kümtsü ni, na be chilo, na ni chimi, ni gongo tu che, Jisü ni bele na ni chulpe shope, khampe, alo kulushi, kha, pe ke. Ti gongo no, Nongu no, nongu no apula, akibo lakhi la sükülo lakhi shiakelo, nongu anibo shiakelo, nono anibo shiakelo, obo lo sükha tsümo na ye, akighi yo cha, akighi yo cha, ipa lo sükha tsümo na ye, akighi mbebele nile, akighi pala buka kasa uto mbebele nile, obo no, ile ye akighi le na pasa, asa Jisü lo akighi. No kimi eno no pu eno sükha püzüni pükapütsa ashomu pükapütsa lo chiu lo akibo kivi kükümgha shilo lo, kükümgha keu shil neni eno tishi kilo nini tsüla keve Joshua no na tokulu tipau pa lo shil keve ningu ghi tokulu kibo la kishi püzü kükümgha shil neni keve isina Alhou tsa imu püsünü Jisü lo gha kivi kümtsü gha tsa keve akhono shili akukolo.